Etiosa TV, ke ọtẹn mwẹ, ọbokhian o. I dẹghe ruẹ evba ni, ọbokhian o. Ẹhẹn. Akhuẹ Ẹduzọla nẹ kherhe, ọ bẹ ẹdẹ na, na winna iwinna arriọba sẹ, ẹ ya winna iwinna arriọba sẹ, ko yọ. Wa ni rre Ibadan, I tu uwa o, ẹgbẹghẹ ọgiẹ, wa ko yọ, wa bokhian o. Ẹhẹn, wa tie ẹvbo ba egbe ẹre gba suẹn. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, Ẹdo hia, ma gbe ọbokhian ne uwa o. Ẹhẹn, ọ sẹ ẹghẹ ne a ru ọghe Ẹdo, Ibota ọghe Ẹdo, ẹ na khin o. Welcome all to Edo Monthly Folklore Gathering. You're all welcome. Let's rejoice together. Let's work together. Ẹhẹn. I hope you are all doing well. I hope it is well with your family, well with you, your family, your job, your business, and everything about you. I hope there is peace in your city and peace in your country. May God bless you. Wa ya wẹ sẹ wa kọmọ Osanobua, ya ye wa ya ma egbe na wa, owa ma, odẹ ma, ẹhẹn, ẹgbẹ ruẹ ya fẹ ke emọ ka mwẹ, ke ọdọ, ya ye egbe na wa hia. Eke ne wa na vbe winna, ya yọ vbe ma, ya yọ furre vbe rre ẹvbo ne uwa ye. Ẹhẹn, Osanobua fiangbe ima hia o. He said, let us pray to start. Wa gia ne erhunmwu ne ya suẹn. Nọyaẹnmwa Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma nẹ do, ma rre, ma rre isi koko, ma tota ọghe ẹvbo mwa, ẹvbo mwa unu na zẹ, ẹvbo mwa, Ẹdo na gbẹn, lahọ rhie ẹwaẹn ne ima, rhie ẹmwẹ ne ima. Emwi ne ima ru na, gie gha ọghe ọyẹnmwẹ, gie gha ọghe ẹkuata. Ma ya vbe la odaro, afiangbe wẹ si ima obọ ke owa kevbe odẹ, ẹdẹ hia fẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Vbe eni Erha kevbe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, isẹ. Wa hia bokhian o, wa hia bokhian o. Ẹhẹn, ọghe na, ọ rhiẹnrhiẹn egbe, egbe na ka ru dẹdẹ, ẹ i vbe nọ o. A ma he ru mwẹ ke na he khian sẹ ẹvbo, eni Ẹdo ne ima gbẹnnẹ, ọ ye gbii, ọ ye gbii. A khian ya la khian, la khian, la khian. Ẹhẹn, a vbe a zẹ emwi eso guagua. Ẹhẹn, ne ẹ do ye kherhe gbe. Ẹhẹn, wa bokhian o, ẹwa ne ọ ghi rre. Eni Ẹdo, eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan. Eni Ẹdo, a ye odẹ ughughan agbọn. Eso i gba vbọ, eso i gba. Ẹhẹn, a wẹ ne uwẹ zẹ ne ọ gba nọ rrọọ. Ẹhẹn, wẹ zẹ ne ọ gba vbọ. Ẹhẹn, wẹ zẹ ne ọ gba vbọ. Ẹhẹn, ne ọ gba ni, a wẹ ne u gbẹn. De odokaro nọ wẹ one, de ukpogieva nọ wẹ two, de ukpogieha nọ wẹ three, de ukpogienẹ nọ wẹ four. Ẹhẹn, ẹdẹdẹ vbe gbẹn ni kẹ ladian. One, two, three or four. Ọkpa vbe nẹ ni, a wẹ ne u gbẹn. Eni Ẹdo na gbẹn, a wa gbọn zighizighi. Ẹhẹn, u ma gba okuto, u miẹn ne ọ gba vbọ. Rhunmwuda vbo, vbene ima rẹn ivbi uwẹ, ivbi esuku, ya gbẹnnẹ ne ima, ọghe baba kevbe ọghe iye, ẹgba fo. Ma na wẹ na do gha gbẹn ọse. Vbene avbe erha ya tie eni ni, avbe baba kevbe iye nọkhua ya tie eni ni, a wẹ na gbẹn. Vbene ima nẹ ivbi ore ya khirhiẹ ta. Ẹhẹn. Vbene ọ khẹke ne a ya tae. Ẹhẹn, a wẹ ne u gbẹn. A rhe miẹn wẹ ma he gbẹn vberriọ kẹghẹ da a dee ọban, wẹ vbe gbẹn vbene ima ya ye khẹke. Rhunmwuda vbo, eni Ẹdo, ọ mwẹ emwi ne a ye hia kha. Eni Ẹdo, all Edo names have meanings. So we want to write them as they relate to their meaning. Ẹhẹn, wa hua. Ẹhẹn. Ẹgiẹgiẹ nọ o, ẹgiẹgiẹ nọ, igbe ma ruẹ na igbe, ẹgiẹgiẹ. Ọ dee o, ọ dee o, wan na, ta o mu o. A ya ma khuẹ. Eni na, a ya mẹ khuẹ nọ, wẹ gbẹn ne ọ gba vbọ. Ye ha gbọn ye. A ya mẹ khuẹ, a ya mẹ khuẹ, a ya mẹ khuẹ, de ne ọ gba vbọ. De ne ọ gba vbọ. A ya mẹ khuẹ, vbe a ya kha ghe eni na. Ọ wẹ a ya mẹ khuẹ vbe uwawa, ọ ma kẹ. Eo! Eni Ẹdo, ọna ghẹ do. Eni Ẹdo, ọ wẹ a ya mẹ khuẹ vbe uwawa, ọ ma kẹ. Oko! Ẹmwata gele nọ. Ẹmwata gele nọ, a ya mẹ khuẹ vbe uwawa, ọ kẹ vbọ. Hii, de ne ọ gba vbọ. Ọ khian ogoi ogho, ọ khian ogoi eva, ọ khian ogoi eha, ọ khian ogoi enẹ, goi, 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 gone. A ya mẹ khuẹ vbe uwawa ma kẹ, de ne ọ gba vbọ. De ne ọ gba vbọ vbene a ya gbọn na. Ne ukpogieha ọ gba vbọ. Ne ukpogieha. A ya mẹ khuẹ. A i ye a mẹ khuẹ. Ọnii ọ gba vbọ. A, I, Y, E, A, M, Ẹ, K, U, Ẹ. A i ye a mẹ khuẹ. Ma wa ta ni a ya mẹ khuẹ, ya mẹ, but ba ye ya mẹ khuẹ. Ẹ o, a i ye a mẹ khuẹ vbe uwawa, ọ ma kẹ. A i gbe yi. A i gbe yi. Eya mẹ iran rre o, wẹ ya bokhian o. Saguona, ọ wi sẹ, isẹ isẹ gele nọ. Etiosa TV, ọ gbe. Andrea Amato, ọ gbe. Osaguona, ọ gbe. Iran eha wa gbe. Akobọ ne iran eha. Ọ gha rhiẹnrhiẹn ma, asọba ye egbe o. Asọba ye egbe o. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Eni Ẹdo nọ o. A rhiẹn bu uwa. Eni Ẹdo. Eni Ẹdo. A rhiẹn bu uwa. Oko. Vbe I he ha agbọn yi, a rhiẹn bu uwa, a rhiẹn bu uwa, a rhiẹn bu uwa, de ne ọ gba vbọ? Uko, de ne ọ gba vbọ? A rhiẹn bu uwa. Vbene Ẹdo ya he nini, emwi ne Ẹdo ya kha, a rhiẹn bu uwa. Ẹhẹn. A gualọ uwa, a i tue yoyo kodaro. Ẹhẹn. A i gualọ ọghọ gbe. Ẹhẹn. A i gbe ẹzẹ uwu unu yọ. Ẹ o. A gualọ uwa, ọyẹnmwẹ, ẹ i nọ o. Ẹ i nọ o. A i khiẹkhiẹ egbe yọ. Ẹ o. Ẹ o. A gbe ima rẹn yọ. Ẹ o. Ẹ o. A giagia obọ yọ. Ẹ o. A rhiẹn bu uwa. Vbene agbọn na de ne ọ gba vbọ. Ọ khian o, goyi owo, ọ khian, goyi eva, ọ khian, goyi eha, ọ khian, goyi enẹ, goyi, goyi, gone. Oko, ọ dele kua ghara kua. Ehe, wa tie ivbi Ẹdo rre. A rhiẹn bu uwa ne ukpogieva, ọ gba vbọ. I, R, I, N, B, U, A, U, W, A. A i rhiẹn bu e uwa. Nade, bade. A i rhiẹn bu e uwa. E bu uwa, ẹ o, a bu e uwa, a bu e. A i rhiẹn bu e uwa. Ọnii number 2. Erha mwẹ, a i gbe. Etiosa TV number 2. Gbe. Andra Mato, ọ wẹ 1. O, ọ ghe vbene ima ta vbe sukuru, ẹ yẹn ya gbọn. A rhiẹn bu uwa, ẹ bu uwa, a rhiẹn bu e uwa, ẹmwata, a rhiẹn bu e. Ko, Osaguona 1, ẹ o ma gbe. Lydia 1, ọ ma gbe. Lydia Obokhian o, ọ ma he dẹghe wẹ si, Obokhian ovbi iye mwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Etiosa TV, ọ gbe, a rhiẹn bu e uwa. Akpọba ne Etiosa. Yaba. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. Oko mwẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe na. Wa tie ẹvbo, wa tie ivbi Ẹdo rre. Ehe. Aguọbasinmwi, oko mwẹ. Aguọbasinmwi, Aguọbasinmwi Ẹdo. Oko. Ẹdo, ọba yan Ẹdo. Ọba yan Ẹdo, Aguọbasinmwi. Ma dẹghe. He, he, ọna wegbe. Aguọbasinmwi, Aguọbasinmwi, Aguọbasinmwi. De ne ọ i gba vbọ vbene ya gbọn. He! De ne ọ i gba vbọ vbene ya gbọn. Eo, kabọ gba oko otọ. Aguọbasinmwi, Aguọbasinmwi, Aguọbasinmwi. Oko gba oko otọ. De ne ọ i gba vbọ. De ne ọ i gba vbọ. Oye mwẹ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, goyi enẹ, ọ khian o, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Eni wa ni rre owa, wa he rhan tota vbọ, de ne ọ gba vbọ. Ẹhẹn, de ne ọ gba vbọ, wa ta rre. Wa ta rre. Ne ukpogieha, ọ gba vbọ. Ne ukpogieha, gọ re. I, G, U, A, Ọ, B, A, S, I, N, V, I, N, A, I, Gu, E, Ọbasinmwi Ẹdo. A i gu e Ọbasinmwi Ẹdo. Ne ima wa ta kẹ ne Aguọbasinmwi, Aguọba, erriọ ma nọ. A i gu e Ọbasinmwi Ẹdo. Oko, ọ rhiẹnrhiẹn gbe, a i gbe. Andra Mato gbe. Osaguona gbe. Lydia gbe. Etiosa gbe. Osunde gbe. Obokhian o, bra Osunde. Nọsma Idehẹn gbe. Ọna ghi nọ gbe. Ya wa gbele o. Ya na ghẹ. Vbene ya he ni Ẹdo, ọ vbe vbene ọ la hẹ. A i gu e Ọbasinmwi Ẹdo, erriọ nọ o. Akpọn mwẹ, wa gua hia fẹ, ọ gia kpobọ ne iran hia nẹ. A miẹn hia wa gue, ya wa. Ma gba Obokhian ne uwa ni hia o, brother Osunde, ma ma miẹn udu a nọ gberra. Ẹhẹn. Ọna ghi nọ Obokhian o, Idehẹn Obokhian o, ima i te khẹ, ima i te khẹ uwa o. Ọ vbe de o. Ọ vbe do. A ghe ọmwa ne ọ vba ọna oko. A viọ irẹn yọ. Ehe. Eni Ẹdo nọ. Oko Ẹdo he ni gbe. A viọ irẹn yọ. Oko mwẹ. Eni Ẹdo nọ. Iye eha na gbọn, a vbe irẹn yọ, a vbe irẹn yọ, a vbe irẹn yọ, de ne ọ gba vbọ. A vbe irẹn yọ, de ne a vbe irẹn yi, a vbe irẹn ye ẹmwẹ ọmọ. Oko! A vbe irẹn ye ẹmwẹ ọmọ. De na vbe ye ikẹvbo, ikọba ikẹvbo ba vbe ẹmwẹ ọmọ. Iya, deghẹ ẹvbo ọyanmọ, ọyanmọ. Ẹdẹ uwu ọyanmọ, uwu ọyanmọ. Ẹhẹn, dede, mu ẹko ne okhuo, a vbe lẹkua khuerre, a lẹkua khuerre. Ẹo, ọnii sẹ vberriọ, a vbe lẹkua khuerre, a lẹkua khuerre. A vbe irẹn yọ! Yi, a vbe irẹn yọ, a vbe irẹn yọ, a vbe irẹn yọ. Dede ọ ghi gba vbọ, a vbe irẹn ye ẹmwẹ ọmọ. Itan tọ ẹre nẹ, ọ khẹke ne uwẹ ne ọ i khin vbọ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, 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 gone. Ọ wẹ a i vbe irẹn yọ ẹmwẹ ọmọ. Ah, oko? Iya. Number one, ne okaro na wa gba vbọ. A i vẹn ihẹn yọ. A i vẹn ihẹn yọ. Te a vẹn emwi, a vẹn yọ. Emwa nọ gie ẹzọ, eni wẹ wẹ nian do vẹn ihẹn, do vẹn ihẹn yọ. Ẹ do vẹn ihẹn, ẹ do vẹn ihẹn yọ. Te do vẹn, ohẹn, dẹghẹ, ẹhẹn, a vẹn ọnrẹn. A i vbe ihẹn ni, ihẹn ni, yi ọ, a i vbe ihẹn yọ. Aigbe, number one, ya wọ khin. Aigbe. Ehe, Osaguona, ma gbe, Osunde gbe. Ẹhẹn, ẹhẹn, Osunde gbe. Idehẹn, ma gbe. Andra Mato, ma gbe. Adoghe Debi gbe. Ẹtiọn Sativi gbe. Gladys Ọnagidọn gbe. Lydia gbe. Akpobọ ne iran nọ gbe. Iran gbe, iran ma gbe sẹ owa. Oya ma. Ọ vbe do. Ọ vbe do. Ọna wegbe o. A ye ẹrinmwi rhie ọmọ. A ye ẹrinmwi rhie ọmọ. Oko mwẹ. A ye ẹrinmwi rhie ọmọ, kakabọ gba okotọ, iye nọ wa ye. He! A i yọ ni kha, a gualọ ọmọ, a rre abọ da Osanobua, ẹrriọ nọ, ẹhẹn, a miẹn ọmwa ne ọ rhie ẹrinmwi a ya rhie ẹre, ẹrinmwi ọmọ kere, Osa ye ọmọ rre, ẹrriọ nọ, ẹhẹn, a miẹn ọmwa ne ọ rhie ẹrinmwi, ẹrinmwi ne ọ rhie ẹrinmwi, ọ ya rhie ọmọ rre, a ye ẹrinmwi rhie ọmọ, oko, Ẹdo, Ẹdo nọ o. Gba okotọ, de nọ gba vbọ, vbene a ya gbẹnnẹ na. Ọ ye kiọkiọkiọkiọ, ọ ye yọ. A ye ẹrinmwi rhie ọmọ. He? Gba okotọ, a ye ẹrinmwi rhie ọmọ. Ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, ọ khian o, goyi enẹ, ọ khian o, goyi, goyi, hehe, he, gone. A ye ẹrinmwi rhie ọmọ, Osanobua rhie ọmọ rre, Osa ye ọmọ rre. He, ma ye ẹguae Isa, ne I ya rhie ọmọ gun mwẹ o. He, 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 a ye ẹguae, avbe iran ne ọ ye odọ a. A i ye, number four, ọ gba vbọ. A i ye ẹrinmwi rhie ọmọ. Oko mwẹ. A i ye ẹrinmwi rhie ọmọ. A i ye ẹrinmwi rhie ọmọ. Ọ dẹghẹ. A i ye ẹrinmwi rhie ọmọ. Erriọ baba nọkhua ya tae. A i ye ẹrinmwi rhie ọmọ, number four. Oh! Ne I kẹ iran wa khọ kẹkan. Iran ma gbe. A i gbe. Number four, a i gbe. Ọna ghi nọ, three, ọ ma gbe. Andra Mato gbe. Debbie gbe. Osunde gbe. Sagbona gbe. Etiosa gbe. Lydia gbe. Idehẹn gbe. Mọ. A i ye ẹrinmwi rhie ọmọ. Ọgbọnma ni vbiẹ do. Ee, a na wa vbiẹ do. Etian wa. Ẹhẹn. A gha na erhunmwu, a gha ihe ni dọbe, a vbe na hẹ. Ọ vbe dee, agbọdiọn. Ye. Eni Ẹdo nọ, a i gbe ọdiọn, a i gbe ọdiọn o, ehe, avbe eni wa, iran ya tama ima ẹghẹ nẹdẹ, a wẹ a i gbe ọdiọn, a i gbe ọdiọn. Avbe eni wa rẹn, a rhie ọghọ ne iran, a i tie irẹn ne iran, a i fi iran emwi, a gbe ọdiọn, a gbe ọdiọn. Ẹghẹ nẹdẹ, u na ye emwi kan ne ọ wan ọdiọn. Wẹ wa rua wẹ ya wẹ hẹn, a gbe ọdiọn gbuẹ. A gbe ọdiọn gbuẹ. Ọdiọn, a rhie ọghọ nẹ, a i gbe iran. A i gbe ọdiọn. Iye eha ya gbọn, de nọ gba vbọ. He! De nọ gba vbọ. Wa gba okotọ o. A gbe ọdiọn. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, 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 gone. Eni eso vbe rrọọ na tie a i gbe, a i gbe, ẹhẹn, a i ta eso dẹ. Ọ wẹ vbe a tie ọmwa, ọ wẹ a i gbe, a i gbe, ẹhẹn. A i gbe ọdiọn nọ, a i gbe ne ọ wan rẹn. A i gbe ọdiọn, number 3. A i gbe ọdiọn, A, I, B, E, Ọ, D, I, Ọ, ni. A i gbe ọdiọn, dẹghẹ, a i, yaba, a i gbe ọdiọn ko, okay, a i gbe. Andrew Amato gbe, Etiosa gbe, Idehẹn gbe, Osunde gbe, Adoghe Debi gbe, Lydia gbe, ya, baba rẹ khuẹ ya ta, ya, akpobọ ni vbiẹ do, oyaba, ivbiẹ do nọ, ọ vbe de o, ehe, ya ghe ọmwa nọ na. Aisọsa. Ẹhẹn. Aisọsa. Eni ne ivbi oro hia i wa he na khin o, ne iran gua agbọn. He, Aisọsa, ghẹ ye ha agbọn ye. De nọ gba vbọ. De nọ gba vbọ. Aisọsa, Aisọsa, ke o, Aisọsa, Aisọsa vbe ọ de, ẹhẹn, de ọ ma rẹn, Aisọsa, Aisọsa, de nọ gba vbọ. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, goyi enẹ, ọ khian o, goyi isẹn, goyi, goyi, he, he, goyi, goyi, gọ. Ẹlọghọ de ma da ehọ, a kha gua da ehọ. Aisọsa, iran ni kha wẹ, Osanobua, rẹn i wa sẹ uhunmwu otagbọn na hia fẹfẹfẹ. Emwikemwi rrọọ ne a gie ẹre, ọmwa i sẹtin gu Osa suẹn, vbe irẹn sẹ Osa. Ẹo, ẹbọ rrọọ, ihẹn rrọọ, igho rrọọ, ẹfe rrọọ, ne ọ sẹ Osa. A i sẹ ọre, number 1. A i sẹ Osa. A i sẹ ọre. A sọ, a sọ, ẹo, a i sẹ ọre. A i sẹ, a digba sẹ ọre. Number 1. A i gbe. Iye yọ, iran wa gbe o. Andrew Amato gbe, Etiosa gbe, Saguena gbe, Adoghe gbe, Ọnaghinọ gbe, Idehẹn gbe, Osunde gbe, Lydia gbe, wa kpobọ ni ivbiẹ do, kpobọ ni ivbiẹ do, kpobọ ni ivbiẹ do. Oyama, a i sẹ Osa. Ọ vbe de o. A ko ye egbe khian, eva ẹkan ikẹ, eva ẹkan ikẹ. He, a gha le ladian, iye, okpeni, okpeni ọghe do rre o. A gha le ladian. He, okpeni ọghe do rre o. U ma gba okotọ, wọ ghi rẹn. He. U ma gba okotọ vbọ, wọ ghi rẹn. Eyi eha agbọn ye. A gha le ladian, a gha le ladian, a gha le ladian. Ẹhẹn. U gba okotọ ne u ya rẹn ne ọ gba vbọ. A gha le ladian, a gha le ladian, a gha le ladian. Emwi ne Ẹdo wa gha le ladian, a ghi dia. Ọmwa na vbe lele agọ, ọ i vbe gọ. Emwi ne a ya kha wẹ ọmwa ne ọ ku odaro, ọ i re ẹgbẹ nọ o, ọ i si iwinna nọ o, ọ i re ẹvbo nọ o, ọ i re isọsi nọ o. Ọmwa ne ọ ku odaro, ọmwa ni gha dia, ọmwa ni vbe lele ya fẹ, adagbọn iran vbe dia. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ ku odaro, agbọn iran ma dia, iran ni lele ẹ vbe dia o. Emwi ne a dia, a ya dia, ọ a ya kha wẹ, emwi ne ọ ru ọgbae, emwi ne ọ ru ọgbae, ẹ fi ebeleku, ẹ fi ewayo, ẹ gbe emwi rhu, ẹ to hoghe. Hẹn, ma miẹn. Goi, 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 gọ. Yama. Iye eha gun mwẹ ye. De ne ọ gba vbọ? Ne ukpogieva ọ gba ẹe. Ne ukpogieva gba ẹe. A ghi a, li e, li e a, di a, di i a. A gha lele adia. A gha lele adia, a gha lela, a gha lele, a gha lele adia, a ghi dia. A gha vbe lele agọ, a ghi gọ. Ya ma, a ghi gbe. He! Ẹdẹ Amato gbe, Etiosa gbe, Dehẹn gbe, Ọnanginọ gbe, Adoghe gbe, Sagbona gbe, Osunde gbe, Lydia gbe. Ide, ọ na vbe dọgbe mu wa, adika, wa yọ ni gha. A gha lele adia, a ghi dia, iran hia wa rọnrẹn. Obọ ni ivbi Ẹdo hia, eo, university ọghe Ẹdo, ima ye na. University ọghe Ẹdo, ima ye na. Eo, ọdekọ ọkpa, ẹvbo na nọ ọdekọ ọkpa. He, ọna, ma hia wa ta, ẹdẹgbẹdẹgbẹ ya ghọ nọ, vbene a gbẹn. A gha tọtọ ikolo, ehe. A gha tọtọ ikolo, amẹ ghi miẹn ẹdẹ o. Ee, a gha tọtọ ikolo, amẹ miẹn ẹdẹ. Yo, kpa okotọ. Ye na gbọn ye. He, a gha tọtọ ikolo. A gha tọtọ ikolo. A gha tọtọ ikolo. A gha tọtọ ikolo. De ne ọ gba vbọ. Vbene a ya gbọn. He! De ne ọ gba vbọ. A gha tọtọ ikolo. A gha tọtọ ikolo. A gha tọtọ ikolo. Vbene Ẹdo ya ta, Ẹdo ọ ta wẹ, a gha tọtọ ikolo, amẹ ghi miẹn ẹdẹ. Ẹhẹn, a gha tọta. A gha tọta, ikolo. Ikolo, ọnọ, ọkhọ ne wunu wunu, ne ọ rre uwu amẹ. Ẹhẹn, amẹ a da, ikolo i do ladian. Ọ mu ọmwa wẹ. A ye owẹ lele, ọ do mu ọmwa wẹ, ọ do gha khia ọmwa vbe owẹ. Ẹhẹn, a tọtọ ikolo, amẹ miẹn ẹdẹ, erriọ Ẹdo ya ta. A gha tọtọ ikolo, amẹ miẹn ẹdẹ. Ẹhẹn, a tọtọ ikolo, amẹ miẹn ẹdẹ. Uyọn ọkpa, ẹ fu ẹvbiẹ. Ẹhẹn, emwi ni, ọ mu ẹdẹ ho, a tọtọ ikolo, amẹ miẹn ẹdẹ. Dẹghẹ, ye na gbọn yi, ne gba vbọ. Ọ khian ogoyin owo, ọ khian ogoyin eva, ọ khian ogoyin eha, ẹhẹ, goyin enẹ, goyin, goyin, gọ. Ye na gbọn yi. Ni kẹ ya wa gbọn na gidigidi, ọ ma, a tọtọ ikolo, a gha tọtọ ikolo, a gha tọtọ ikolo. Kẹ number 4. Number 4 wẹ, a gha te ọta ikolo. Ma miẹn. Vbene Ẹdo ya guan. A gha te ọta ikolo. A gha tọtọ, no, a gha te ọta, a ta, a gha te ọta, a wẹ na te ẹmwata. Ẹhẹn, a wẹ na ta vbene ọ ye. A gha te, a ghi a ti e, ọ ti a, i ti, i ki olio. Ọ gha te ọta, a i gbe. He, Amato gbe, Sagbona gbe, Ọnanginọ gbe, Dẹbi gbe, Idehẹn gbe, Etiosa gbe, Osunde gbe, Lydia gbe, ivbi Ẹdo, iran gbe nẹ, iran vbe ya tie tie ne Ẹdo, ẹ na ta lọ vbe sukuru kwara, kwara, kwara. Kpobọ ne iran. Kpobọ ne iran. Wa ma Ẹdo. A gha tọtọ ikolo, amẹ i miẹn ẹdẹ. Ivbi Ẹdo ya ta o, ọkpa na i kẹ o. Agbọn orukọ. Ẹhẹn. I ma to ma hẹn rhie na dẹ. Agbọn orukọ. He? Okpeni nọkhua ni mu. Okay, yes. Wa ya gbẹnnẹ na wẹ na ebu wa na gbẹnnẹ yọ. Oh, wait, I like this. I like this. Do ma subscribe, we subscribe. Do we ikpian bọ yọ wẹ, I like it. Ẹhẹn. Na we wa dẹ ghe emwi ne ima ru na, ọ ye ma. Ọ ye ma. Agbọn orukọ, iye okpeni nọkhua nọ. Okpeni nọkhua nọ, erha mwẹ, ọtẹn mwẹ na ma mwẹ. Agbọn orukọ, ọ wẹ irẹn mwẹ ọtẹn ọkpa na tie agbọn orukọ. Eo, ivbi ewanbọ, do wa hẹn mwẹ ta. Baba, ọ ta ye otọ agbọn orukọ. Ọ vbe mwẹ ọtẹn ọkpa na tie agbọn orukọ. A ma rẹn eke ne ọ ye o, vbe agbọn orukọ ni, ekpia ni, okhuo nọ, I ma nẹ erha mwẹ o. Ẹhẹn, de wa miẹn vbe uwu agbọn odọ, wa khama ima nẹ mwẹ o, ẹgbẹ ewanbọ, ẹgbẹ Osagie ne ọ rre Uzẹbu. Ma gualọ erha ima ni, ọ ye ima ni agbọn orukọ, ọ guan gualọ ẹre. Agbọn orukọ. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ẹhẹn. Ghẹ gba okotọ, ọ khian ogoyi eha, ẹhẹn. Agbọn ukọ ogoyi enẹ, ẹhẹn. Ẹhẹn. Ogoyi isẹn. Wẹ, avbe agbọn na, ọ ya ru lele ọmwa, iran si ukọ ye ọmwa ne agbọn vbe he egbe. Iran ho ne ọmwa ma vbene iran ma rẹn. Ẹgbẹn eso iran vbe ho ne ọmwa ma sẹ iran. Iran mu ukọ, ogue, iran mu gbe ọmwa nodẹ. Ọ dia agbọn ukọ. Ẹ Osanobua ukọ. Ẹ i re ivbi ukọ. Agbọn ẹre nọ, wa na agbọn nọ. Then, wo, ọ khian ogoyi eva, ogoyi eha, ogoyi enẹ, ogoyi iso, ogoyi, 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 gọọ. Then a i gbẹn sẹ vbọ, iye eha na gbẹn, then ọ khin vbọ. Ukpogieva. Ukpogieva a gbẹn sẹ vbọ. Agbọn re ukọ. Agbọn ọre ukọ. Ẹ i rinmwi. A bẹ hi, agbọn ọre ukọ. Number 2. Ya ma. Aigbe. Iye ye he ye he oko mwẹ. Ọna ghi nọ gbẹ, Abanto gbẹ, Sagbona gbẹ, Osundo gbẹ, Adebi gbẹ, Adogedebi gbẹ, Etiosa gbẹ, Lydia gbẹ. Ivbi Ẹdo emwi na ye agbọn, ẹ ukọ, agbọn ghẹ khin uwa ukọ o, isẹ. Agbọn ghẹ khin ima ukọ o, isẹ. Iyobọ agbọn, ẹ ma gha miẹn. Iyobọ Osanobua, ẹ ma gha miẹn. Emwi ne Osanobua rhie ne ima ya fẹ, ọ gha si ima ọkẹn, ọ gha si ima egbe, ọ gha ma ne ima o, isẹ. Agbọn ghẹ khin ukọ ye ima ọdumwamwẹ, isẹ. Erriọ gha ye ne uwa eho ivbi ọmwa, ma gba rre, ma gba ru emwi na. Eni wa rẹn rre owa, uwa tọ wa gha kpẹ. Wa tọ ni ma ga, Osanobua ne ọ rhie fiafia ẹdagbọn uwa. Ada ne uwa do ya ghe emwi na na ẹre na, Osanobua fian gbe uwa. Emwi hia fẹ gha gba ne uwa o. Uwa gha ma ne uwa, odẹ gha ma ne uwa, uwa gha tọ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ, iye ọmwa ne ma gba do dian, ikpẹn uwa o. Osaguona, Lydia, Etiosa, Adoghe, Osunde, Osaguona, Adramato, ọna ghi nọ, wa ya fẹ, Osanobua fian gbe uwa o. Isẹ, Friday, ya khuẹ Ẹdugan, wa gia rrie esọsi na ya gu Osanobua. Ẹvbo kẹvbo ma rhirhi ye, ne Osanobua vbe fian gbe uwa. Uki ne uzarọnde, ma vbe rhie ba yọ, na do wẹ, rhunmwuda ọnọna, ma mwẹ ke na ru sẹ vbọ o. Afiangbe wa hia miẹn o, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn mwẹ hia do, ọ ma o. Wa mu foto, emwi na ta ẹre na, wa vbe gha re lele uwu otagbọn. Wa vbe gha re lele uwu otagbọn. Emwa ya fẹ ne uwa gba gun, wa gha re ne iran do rẹn emwi ne ọ khian. Ẹn, Osanobua vbe fian gbe iran vbene ọ vbe fian gbe uwa. Isẹ, ọ gu baba do, wa wẹ iye do, wa ku yọ. Bye bye.